na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas News Update. Philippine Standard Time, 3:56 PM. Maupay nga kulop sa iyo ngatanan. Asya ini an mga balita yana nga oras. Mobile Health Service han PCA nagpaabot serbisyo sa tay-aw nga mga barangay sa bungto han Santa Margarita, Samar. Detalye, pamatian naton matikang kan Charmaine Perito Balvez. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Umabot na sa probinsya san Samar an Mobile Health Service 2026 san Philippine Coconut Authority Region 8, kun diin ginbuhat an ikasiyam nga deployment sa Barangay 5, Santa Margarita. Sakop san aktibidad an geographically isolated and disadvantaged areas, GIDA barangays, partikular sa Barangay Agrupacion, Banaaw, Campirito, Mahayag, Panaroan, Kalanyogan, ug Barangay Matayonas nga kadam-an nga oras an diri naaabot san sarakyan. Naghatag libre nga serbisyo medikal, lakip an konsultasyon, medisina, ug bitamina, dental services sugad san bunot ug cleaning, laboratory tests sugad san CBC ngan urinalysis, pati ECG, X-ray, ultrasound, ug eye check-up nga may libre nga salamin. Nagbuhat liwat NCFRS ug PhilHealth registration on-site. An programa an parte san Coconut Farmers and Industry Trust Fund Act, RA 11524, nga nagtutuyo mapaharani an serbisyo panlawas sa rehistrado nga mga magniniyog ug ira pamilya. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito Balvez, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Para sa aton katapusan nga balita, Department of Agriculture Regional Field Office 8 nagbuhat biological control training para sa mga parauma san mais sa San Sebastian. Detalye sa pagbalik ni Charmaine Perito Balvez. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Nagbuhat an Department of Agriculture Regional Office 8 san duha ka adlaw nga training sa paggamit san earwigs komo biological control agent sa Barangay Campiac, San Sebastian, Samar. Gin-atenderan ini san mga miyembro san upat nga Corn Farmers Association sa bungto. Katuyoanan san training nga matutdoan an mga parauma san alternatibo nga pamaagi kontra sa peste gamit an natural nga kaaway san insekto imbes an puro kemikal. Gintukib an kamutangan san industriya san mais sa Eastern Visayas, pagkilala san mga peste, ug an papel san earwigs sa integrated pest management. Nagkamay-ada liwat actual demonstration sa tama nga pagpadamo, pag-release, ug monitoring sa maisan. Gin-aadman liwat an pagtindog village-type biocon facility para sa mass production san earwigs nga pwede liwat magin dugang nga panginabuhian san komunidad. Para sa Bagong Pilipinas, Charmaine Perito Balvez, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Calbayog. Asya adto an kabug-osan san mga balita yana nga oras. Padayon kamo pamati sa DYOG Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Calbayog para sa mga news updates. Ini si Suzette Pretencio para sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa